Ágústa Kristinsdóttir og maður leiksins Hulda Óskarsdóttir. Stelpur, 4-1 sigur, býsna sætt. Já, þetta var ekki að spila mjög vel, svo þetta var ekki að já. Þetta dugði ekki alveg af markmiðinu sem við stendum á Ágústa. Nei, því miður, en við hérna, stóðumst markmið okkur í dag að klára þennan leik og hérna, ætluðum að vona að Selfoss gera sitt en því miður þá endaði ekki eins og við vildum. En kynnirinn hérna á vellinu benti nú á það að það eitt bikar ennþá eftir í húfi þannig að nú að meistaradeildin bara næst. Já, það bara skemmtilegt verkefni í vændum og hérna, það verður bara gaman. En í millitíðinni stelpu þá förum við náttúrulega í Garðabæinn og heimsækjum Stjörnuna. Já, við ætlum bara að klára leiktíðina bara á fullu svo að það bara sigur þar. Það náttúrulega alltaf markmiðið svo sem hefur liðinu, það að klára alla leiki með sigri. Algjörlega, það bara svoleiðis. Þið sáttar við ykkar eigið framlagi í dag og spilaðist leikurinn kannski eitthvað öðru sér heldur en áttu von á? Nei, ekki þannig. Við bara spiluðum mjög vel í dag og hérna og vorum að njóta þess að spila á vellinum okkar í síðasta skipti í sumar, vonandi samt. Annan í byggra, nei, hérna, tjáfjörni. Já. Hulda, þú lítur að vera satt við eigið framhála, enda sérfækarnir, hvað séu mannleiksins? Já, já. Konu leiksins? Já, já, ég alveg mjög satt og ég og Ágústa unnum alveg frábælega saman, svo það ætti að gegja. Sérfækarnir, hvernig lestir því ykkur svo, hérna, ég veit þeir voru að lýsa yfir að það er gaman að fara í Garðabæinn eða það verið gaman að fara til Þýskalands? Já, það verið bara ennþá skemmtilega, svo þökkum mikið til. Þú var nú farið til Þýskalands Ágústa og spila í meistaradeild Evrópu þegar þeir spilaðu við Postan. Já, við gerum það og það var mjög skemmtilegt, en enda ekki rosa vel. Nei, ferðin var skemmtileg. Já, það var rosa gaman. Við erum ekkert að endurtaka það, það er sé úrslitin þarna. Nei, það er alltaf sigur. Stelvu, takk fyrir gangið vel. Takk.